Esha kwatwa komukithi ta tumu etumwalaka kegumbo. Lombweleni tate ilo meme nailenge koku. Wuli peni nailenge koku. Koushondolo nailenge ko. Olyelye ekutuma? Yo guys, Nakale ya Nakale is a legend. Eh? Okutya ngo kangalo okanawa, etumwalaka lili mo ewanawa, iinima ayihe is on point. Mba muli koHangwena region, shaa mwe mu mono Nakale ya Nakale tamu mu kundile po. Tamu lombwele meekulu winya neekaadhona winya wokouhamba wokomhedi kutya Nakale ya Nakale na pewe omukunda. Ngeenge itaku tendulwa omikunda dhimwe omipe, na pewe nande ekoka. Ya, tukale atuti otatu yi kekoka lyaNakale. Shaashi the guy is a legend man. Oh! Nena aaholike, onda hala tu popyeni kombinga yomaihumbato geni gomiituthi. Kutya nee oshituthi sha shike. Opuna oshinima shimwe, omaihumbato gamwe hamu ihumbata, kandi shi nee nge aantu tamu ningile owina, nge aantu inamu tekulwa, nge aantu kamu na shoni, nge ngiini. Sha ike wa mono omuntu kuna shoni ngi, oshili omuntu omwiinayi. Shaashi oho ningi ike iinima mbi iiwinayi. Kuna shoni mos. Wa mona mOshiwambo omuna ike ompango ndjiya kayi na nee kutya owa tekulwa mokagumbo, kutya owa tekulwa megumbo lyomupombolume, kutya owa tekulwa megumbo lyili ngiini. Ompango ike hili po ike nale kutya megumbo lyandjeni nge omweya aahenda, megumbo lyandjeni mweya aahenda, ndee aahenda mbono taya telekelwa iikulya. Aahenda mbono ohaya li ike yeli mengungumano lyawo, iho ya mbulukutile, iho yi po toka mbulukuta piimbale yaahenda. Ethimbo limwe nokeshela hu kuna aahenda ito ende ko nokuli, shaa wa lombwelwa kaakuluntu kutya aahenda naya uke hu, ndee toya directa kutya anu ukeni hwii, iho ende ko kaa, unless shila wa ithanwa ko kutya wa ithanwa ko kaakuluntu. Ompango ike nayi li po kutya aahenda nge oye ya maandjeni ohaya simanekwa, ohaya kala pehala lyawo lyi ikalekelwa, ihamu yi mu ke ya mbulukutile. Maala kandi shi ike kutya omolwashike Aawambo mu na po ike oshinima shiya shokukala inamu simaneka aahenda yayakweni. Hmm? Omolwashike ano inamu simaneka aahenda yokomagumbo gaantu ngele omwa simaneka aahenda yokomagumbo geni? Nenge oombepo ndhono omwedhi kutha peni? Eh? To adha po to yi koshituthi shontumba nande oshituthi shohango, maala oha lombwelwa lela nawa po anda meya kutya ya metala ne muya mu ete ndo ewanawa ndono enene ndono etala lyaahenda. Ne yomomukunda noyopopepi naashinda indeni megumbo mwa longekidhilwa megumbo. Eh, mwa lombwelwa ike nawa. Maala ngoye owuna ike omutse omukuto ike to ka kala ike wa hala okukondjela ike metala ike lyaahenda ike wa hala ike pehala lyaahenda ike ito pasa po ike kaa. Maala owa li ike pehala ike lyaahenda ano owa tekulwa peni? Eh, owa tekulwa peni wuli nga? Eh? Naahenda yokomagumbo geni osho osho ike ho ya mbulukutile ngawo. Eh, oto mbulukutile ike pehala lyaahenda amu ka popitha ike naantu kutya aahenda shi taya shuna komagumbo gawo taya ti oh ila aantu ya hwiya kayina ike elandulathano tuli ike mumwe neetombwa ike naantu ike taya mbulukuta ike. Eh, ano oshike inamu simaneka aahenda yokomagumbo gayakweni? Haye oh ya holike no man. Eh? Man, opena nee naantu yamwe omuntu okutya ngaa ina simaneka aahenda yokiituthi yaantu okwa lumba eh, moshindonga ohatu ti aantu ya fuka eh, eh, aantu ya lumba omuntu a lumba e hole okulya kwa pitilila. Tala kutya aantu shi ya longekidha oshituthi shawo oya longekidha nale kutya aantu otaya ka lila ike muuyasha muuyasha wu thike mpa weteko uuyasha wu thike mpa nowo otawu ka lila aantu maala ngweye oto, oto, oto keya nombaki goho omunenenene gwa mana kuuyuni to ku kutha koshihinyafa ndee to hi pekulo lyonyama ndee to tapula monyama ayihe aantu inaya mana okulya aantu ye li moraina ngenge opena o self service nenge aantu taya pewa muuyasha aantu ye li moraina maala ngwe owuna omumbaki gohe gwa mana kuuyuni we gu kutha koshihinyafa to hi pekulo lyonyama to tapula monyama ayihe to tula momumbaki gohe ano embepo ndhono omwedhi kutha naanaa peni omuntu wa tekulwa peni wuli ngawo oh aye ya holika aye omwalumba unene ya holika omwalumba mwalumba nayi eh nanga ndichi ngaa aantu yamwe mofamili yetu ya lumba otshili aantu ihaya yi poshituthi ya kale inaya popiwa kutya ta yandja nga doko nee yali hono yo uh oya mona nga uh oyali ho. Okuna ike ka kethike mpa ndi kale ndi ithane oshigongi shofamili tu kundathane kombinga yaantu mbo kutya man oshili aantu mbano otaya ningwa ngiini naya ka talelwe nande ondjamba ahishe kamngaa kEtosha ike hwii ndele taya hitelekelwa ya pewe kutya yeni pamwe tamu zi ondjala. Oh, okulumba kuli ngiini ngawo? Aye ya holike aaye. Tala, onda hala ne mu popye naantu yomomagumbo geni. Hmm? Opena okavidio kamwe kwali ngaa ndeka mona komalungula peevula dhiya ka ka ningwa komundonga ta popi ta ti Toomasa Toomasa ino matukila iikulya. Eh, omutopoli okuna omooko omale ote ku adha. Nane popyeni naantu yomomagumbo geni kutya aaholike opena noohango nenge opena noochituthi chili koongandi. Ngele tamu yi kochituthi hono indeni muka ngungumane. Inamu ka mbulukuta, inamu ka yona iinima yaantu. Eh, popyeni naantu yomomagumbo geni.